Nini maya no ang le maya ba, pamai na ya maya bagrama. Nini maya no ang le maya ba, pamai na ya maya bagrama. Hinkhe bayapsong bahai tongbai kha khaio norokbo jotono kahamno tongmani hinwi. Hinkhe tini haino hai norokni bagwi upcoming Kaubru music video no twiwi tini video swnam tubukha. Puilano norok video no paiya sak nai tongdi, puilani simi paiya sak nai tongdi. O video ni title hinkhe Kupal Rangjao Kaubru music video. O video no tini full explain khaina thang tongo. Khe norok video no puilani simi paithak jora nai tongdi. Tei logi ri tongdi, jora bai kwrwngjak YouTube channel no. Kwbangma jora rok mohai video twi maya wng tongo. Tamni hinkhe jora rok aswk maya wng tongo video rok swnamnani. Tini haino hai norokni bagwi upcoming Kaubru music video no tubui video swnam tubukha. Khe nai tongdi norok video no paiya sak. Hingkhe phaidi hingkhe chwng video ni bwkhak thanglaiano. Phaidi hingkhe chwng puilano saimalaiyano, o video ni title. Video ni title hingkhe Kupal Rangjao. Hingkhe phaidi tabuk chwng saimalaiyano ah jaga actor tei actress sabo. Aro o actor tei actress tongo hingkhe chini actor hingkhe Dravid. Tei actress hingkhe Kusum, norok jotono sinina, borokni music video kwbang kwbangno phai tongo. Hingkhe phaidi chwng tabuk saimalaiyano direction and choreography hingkhe Hamsoti Reang. Singer o tongo Biswanath Reang. Khe norok khanai manbai khana, sabo sabo tong, sabo khorang rikha tei aro sabo actor actress norok saui no mankhana tei nugui bo mankhana norok. Hingkhe phaidi chwng tabuk saimalaiyano o music video buphuru release wngnai. O music video release wngnai, norok tei bisi jora duk glak norok dakti no nugui mannai. Kha logoi naisingwi tongdi norok, o music video dakti dakti no phai tongo. Hingkhe ang bo haino naisingjak nainani bagwi o music video no belai kheno naithoknai hinwi kha khaio. Hingkhe phaidi chwng tabuk saimalaiyano o music video bo channel o release wngnai. O music video release wngnai hingkhe GD Production YouTube channel. Norok link description o mannai. Hingkhe tumungno norok GD Production YouTube channel o subscribe khaijak rok tongo hingkhe ba dakti dakti no thangwi subscribe khaidi, tai support khaidi borokni channel no, tamni hingkhe chini bagwi borok kaham kaham Kaubru music video twi phaio, aswk khe kosto khaioi, hingkhe abo hairokno chwng support khainani nango. Hingkhe bayapsong norok khanai mankhana, bo channel o release wngnai tei buphuru release wngnai o music video. Kha khaio norok bo o music video no belai kheno naithokjak tei chajakgano hwnwi kha khaio. Hingkhe tumungno norok o video no chajagwi tongkha khe like kaisa ridi, tei channel o kwtal wng tongkha khe subscribe khaidi. Hingkhe abo haino jora ri tongdi, logi ri tongdi, jora bai kwrwngjak YouTube channel o. Hingkhe bayapsong tinini bagwi aswk wngnai. Ani channel o tabukbo subscribe khaiya kung tongnai rok, kisa subscribe khaidi, tei norokni chubachu nango hai je. Hingkhe tinini bagwi aswk wngnai, malai phinai next video o. Bye bye.